teisalt Jandri Toori ja kolmandalt Meelis Kirt. Mõned loetud sekundid stardini. Ja Tardi Pärgi on antud aga Meelis Kirst on väljas pool. Nii, mis saab peale esimest kurvi? Esimene kurv on alati meil vastu olnud. Ikkagi on Tagaküla, Tori, Kirst. Olen kindlasti Harri Paina rohkem Meelis Kirst teeb siin vahvaid poolvaari. Nii, Egon saab, kas sa kuuled mind? Esimesena valiks Tardi koha Margo Soomets, teisena Aare Jürgenson. Kolmas siis Jamšinski. Teine kolmas vahetavad kohad. Nii, ola tõga külal keerutas lund. Meelis Kirstust on ka täna rääkinud. Et Meelis Kirst on ka siis peale Olav Tagaküla on veel täna teine mees, kellel on uus auto. Meelisel oli eelmine aasta oma BMW, selle ta müüs. See on müügis, nii et kes tahab BMW-d osta korraliku turvavooriga auto, on natuke küll väsida saanud, aga korralik auto siis kui 6000 krooni ma tean. Et Meelis ostis endale uue auto, nagu näha, see on Tarvastu kandist ostetud. Kui ma õigesti mäletan, siis Tõnu Peegi auto sõidab küll. Tarvastus oli see päris kiire auto. Tarvastus siis teatavasti sõidetakse samasugust tarja. Ja Tarvastu võistus ongi järgmisel laupäeval, 7. veebruaril. Ralli kodulehed leiad infot, kes tahavad siin külakrossist, et sõitma minna sinna. Seal sõidetakse küll puhast krossist, sprinti seal ei ole. Aga kes saab sprinti sõita, homme on Pärnus. Täpselt võtta vana Pärnus Ergisport, meie vana sõbe Reikeriste korraldama sama võistlust. Et kes tahavad, saavad sinna ka võistlust. Vaatame, kas me saame nüüd veel mõne sinna otsast kinni.